Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keparentigem tindalan na. Pag nga oras yu gagayem, da iti manen ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumata babayan ti pambindisyon ni Apo Dios, danunan na kayo da ito'y a programa anasalunat. Adatatan ti inem apulo ket lima nga nasyon nga pagdingdinggan dagiti Ilocano. Nagyaman kami ta mabalinyumet nga ipadigo wenno iparanod daytoy nga programa kadagiti gagayemyo kakabagyanyo nga handapay nanggagan ti programa Timek Tinamnama. Mabuyayo iti live stream ti Facebook Live, kastamet ti YouTube, kastamet iti Timek Tinamnama Facebook tayo, kan Timek Tinamnama International. Nagyaman kami, tanda kay peladita, kat sapay kumatag tultuloy ti anapyo. Yan rin tayo, makipagadal, mahenting kay panagdengeg ti programa Timek Tinamnama. Manggagan na iti nga programa iti istasyon DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, Timek ti Pasipiko. Tumanon, idanon na ti sao ni Apo Dios. Sa dinuman, nga pag-orasan ti lubong ayan yu, siyudades, estado, barangay, kuno ili, purpuro, abutin ti programa Timek Tinamnama kadagita alog lugaryo. Ket ita agkararag tayo, o Diyos mi ang managayatunay, ingkang panagadal kadagita kakapateg asasaom dawaten mi Apo nga sika, may kadagiti puspuso mi tapno may kan kami tilawag ti kinapudno. Babaen kadagiti adadal nga ipaay ti Timek Tinamnama. Ipamindisyon ti langit. Nami kumaitan tingkam panagadal. Kararag mi kiti amin nga pampamilya manipud ti kalakayan, kabaketan, aging gana ti kaubingan. Pananam mi kadi ti nakaskas daw a bindisyon mo. Iti ito'y ngaldaw. Yaman kami unay o Apo. Isarag mo kadigiti puso ken panunot mi tingkam panagadalitag sipod na tinawat mi ida. Napateng anagan na po may sus sa manupot mi. Amen. Somewhere proclaiming the good news, winning families for Jesus all around his neighborhood. He tells them that God is able to make their house a home. He wants to win his world for Christ, but he can't do it alone. But each one can reach one. As we follow after Christ, we all can lead one. If we lead one to the Savior, and together
together we can make the world a better place. If we each one reach one. Go ye into all the world and share the love of Jesus, far away or door to door. You see, just like somebody told you that Jesus loved you so, we can tell someone who will tell someone till the whole world knows that each one can reach one. As we follow after Christ, we all can lead more. If we lead one to the Savior, and together we can tell the world that Jesus is the way. If we each one reach one. So will you go and labor? Will you hold high your light? One by one or two by two, we can win the world for Jesus Christ. Each one can reach one. As we follow after Christ, we all can lead more. If we lead somebody to the Savior, and together we can tell the world that Jesus is the way. If we each one start reaching one. Adalan tayo tatangal daw may papan ni Apo Isus. Isu ti dalan ngagturong ti panakaisalakan. Amoy gagayem idi pinarswa ni Apo Dios dagiti imununa nga naganak kada tayo dadan ken Eva perfecto da idi ngan anayda naasi natanog ken ayat iti adda kababalinda awan amuda may papanti basol ket nagbiag da idi nga makayayo ken ni Apo Jesus. Nga mamuyo, idi pinatida dagidi kinaulbod ni Satanas. Kaya hindi da pinagtalkan ti ayat ni Apo Dios. Imay iti basol. Imay ti papatay. Imay ti panakadadael. Ayaten agagabsat. Ti plano ti panakaisalakan. Isu ti panangi pakita ni Apo Dios nga ay ayaten na ti sangkatauan. Ket ispalod na dagiti anak na manipud iti basol ken dagiti bungbunga na. Anyan nga nagimbag nga panunuten. Nga idi una na nga panawen idi naparswa dagiti muna nga dadakkel tayo. Awan ti basol. Ngem imay ti basol gapu matlaeng ti resulta ti panagsukir na. Amoy imbaga kadagiti imununa nga broadcast tayo nga ti prinsipyo ti panangisalakan isu dayjay no agtulnog ka maisalakan ka. Nagsalungasing ka, matay ka. Apay nga natudingan ti tao matay ken apay masapul na iti maisalakan. Kuna kada tayo di libro ti Roma,
Basahin tayo ng Biblia. Ti Roma 6, versikulo 23. Kunana, tati sopapak ti basol iso ni patay. Ngem tinaparabor asagot ti Dios iso ti biag nagnanayon ken Hesu Kristo nga apo tayo. Ti rason no apay nga may ti basol kuno apay nga matay ti tao agsipod tagaputa tinalikudan na dayjay may kated ken kuana iti biag. Tinalikudan na ni Apo Dios. Kakabsat, ti Biblia nalawag launay, inton talikudan tayo, dagiti sasao ni Apo Diyos kan iti awis ti panangisalakan, ti bunga na dayta, panakadadaal kan ipapatay. Ita at dapat lagondaway tayo, mapantayo kini Apo Isus. Sapulan tayo ni Apo Isus. At danto ti bisbisin, ti sangalubungan nga bisin, o dito Amerika, at danto pa ti bisin, alang nga dito Pilipinas, when no China, when the dumapay, ngayon di kiti sufisyente nga pagbiag, nga madabisin nga bagbaga ti Biblia, bisin, iti panagdungnog ka na kiti sasaw ni Apo Diyos. At nato ti tiyempo nga titawag, bisin kat sa pulon da, kuna na sa dinon ni Pastor Ariola, nagidi mangipukpukaw ti kinapudno, iti timek. Sa dinon, nagidi nga evangelista. Sa dinon, ditang iglesia nga mangipakpakamo nga ti gimong, may baga ti Biblia, wano panagdaydayaw, iso ti aldaw, ti Sabado. Sa dinon, nagita katataw nga mangipukpukaw nga, agbiag tayo na salon at anuhan tayo, agbiag, kanig iti ibagati na santuan nga surat kapag taraon matay sa tino idan kahit kung adong ganitan kahit kung adong gan dita kasabang umay niya Apo Isus sa pulon danto mawaw danto ti kinapudno ngam sandanton nga masapulan nga magyamang kami tadagon daway yung babayan ti panakaaramat ti media wenno iti radio ken telebisyon ken internet tatno mabalin tayo tatanta makirelasyon kini Apo Isus. Parang put ayat na. Takuna na dito umay ti panawen nga talikudan ti tao. Uray iti ayab ti Dios ti panakaisalakan da. Ket inton aramidin tayo dayta kakabsat. Ti supapak na basol. Iso ti Biblia na nalawag po na natoy. Tati dagiti supapak ti basol iso ni patay. Ngam tinaparabor kuna natoy. Asagot ti Dios iso ti biag ngagnanayon. Ita dadagon daway tayo sa pulon tayo. Dita kinapudno. Ket addan umay ti kada Domingo dita pagtayngan nyo. Babayan di panangipakpakamo da ito yung programa kakabsat. Mapantay mo di may kadwa nga paset ti sa lusod apay nga masapol ti may salakan. Kunana di Jeremias 13:23 ken Roma 7:24 mapantay di jay Roma 7:24 kuna natoy nakay-ay a tao siya sino ti manglok at to kanyak ito'y bagi ni patay. Amoy yung kakabsat masapol tayo ti may salakan gaputa di may salakan ti tao ti bagina manipod ti basol ni Apo Isus laeng ti makay salakan ken kagayem ken kapsat. Amuyo nabayagan nga panpanawen aday di ti panagpiknik dagiti estudyante ti pagadalan nga nagadalak iti ubingak pa malagip ko iti kapadasan iti napang kami di jay Nalinak Beach ijay Bawang jakamono dapera dayta nga beach kakabsat. Kiti didimbangon kami sa jay, dagiti estudyante, ken dagiti manorsoro, ken dagiti pampamilyada, nagdidigos da ti igid ti baybay. Ngam nadawul idi. Ket kuna dagiti agbabantay, dahil taga beach ko na nakangkay una agpatpatinga, napigsa ti Agus kuryente, iti baybay, di may kayat nga dati malmes. Ngam adda si murot idi nga soldado,
Itingkam pa nagpiknik siguro agar-aram ti may sa kadigijaymet nga babalasang ijay nga pagadalan. Ket daydi nga soldado ket agsipod tay may kuna na siya ti gwardiyayo. Ket maragsakan mo't eskwela ta dati gwardya nga soldado. Ngam idin manon kami di jay pagdidigusan ti igit ti baybay. Napanmutan nagpatinga. Aging gana ko na dayjay mangtartarawid-wid ken mangipang pangulo no mangimatmaton dayjay nga beats ko na ay apo hangka agpatpatinga. Tanapig sa iti kuryente ti baybay. Ngam impukaw na hangkay madanagan. Inadal ko amok ti aramidek. Agpaiso din nagpatpatingan ket pinukkawan sinultipan daydi nga agmambantay iti baybay ko na hangkag patinga idi kuan agparayaten nga kas nga malmes ket ko na hangkay madanagan ko na impok mabalin ko nga isalakan ti bagik amok ti aramidek hangkay nga umay amok ti aramidek ngem ko na may salakan na kano ti bagik nagat amo na ti aramiden na nagpukaw latan dahil nga soldado. Nagpukaw iti dayta uman adanin agpating nga iti tao. Ket sadala nasapulan iti bangkaynan iti parbangon iti samaronon nga aldaw. In pangas na nga may salakan na ti bagina so nga amok ti aramidek. Kastamot ti tao. Kuna tayo, ay amukmot ti aramidek. Amukmot ti Biblia. Mapanakmot ti kapilya. Amok ti aramidek. Amuyo kakabsat. Adaris guna na kuna tayo nga mabalin tayo nga isalakan digiti bagbay adamot amu tayo. Nginte kay bagang pailaeng isusurot kini Apo Dios ura magat amutay ti amin iti Biblia no saan met nga naidalan ti Espiritu Santo hamat nga dalan ni Apo Dios. Kakabsat ti pagtungpalan na lata ko na gaputa di may salakan ti tao ti bagina manipod ti basol nagbasbasol tayo matlaeng ket kuna tayo nga amutay ti dalan ti panakaisalakan adaris guna ayaten na kakabsat. Adaris guna dayta. Nilaeng apo tayong Isus ti mangisalakan kada tayo. Ni kano mahantay mabalin, oray kinasirip tayo. Oray ti kinasanto tayo. Hana may salakan dayta apo. Nilaeng apo Isus ti mabalin nga mangisalakan mabalin ti parabor na. Agpaiken kagayem ken kapsat. Sinulaeng ti makaisalakan ti tao manipod ka iti bunga iti tusa ti basol. Kunana kakapsat iti libro ti Aramid. Basahin tayo iti libro ti Aramid kakabsat. Aramid 4 versikulo 12 kuna natikip awan ti sabali apakay salakanan uray siya sino awan iti sabali nga nagam ti babaeng ti langit anayted kadagiti tao apakabalian tayo amay salakan. Nilaing Apo Isus gagayem ti mabalin na mangisalakan ken kanya. Nilaing Jesus ti kaysuna adalan ti pudno ken ti biag. Ang adalan nagturong kini Maria, ang nagturong kini Apo Padi, ni Apo Pastor, ni Apo Yesu Kristo, ti mabalin tayo nga makaisalakan kada tayo kakabsat. Isu ti pudno adalan apay nadaduma kakabsat ket agtalik tayo kadagiti sa santos. Ket ni Apo Isus iso tinaylangitan as santo nga mabalin tayo nga pagkamangan kakabsat. Namisang nga panawen idiadda ni Apo Isus kadwa na ni inana nga ni Maria ket napanda na ki kasar idi agkurangan dagiti bambanag kasapulan iti idaya iti dayta nga runggo no panag padala agkurang dan iti mainom ket madanagan dagiti tattao ket napanda kini Maria pagarop dan ni Maria ti makatulong nya mo ito kuna ni Maria mapangkayo kini Jesus ti anak ko isu adaking ko ati pan nakabalin ng mga ramid
iti may nga banag. Iso nga mapantay kini Maria, kuna ni Maria, mapangkay kini Apo Isos. Tanakaskas daw, amuna taramidin na. Hanggang kayo mo may kanya, mapangkay kini kuha na. Amuna ti pamayan na. Kakapsat yung gagayam. Ni Apo Isos, isa ti pudno adalan. Nagturong. Iti panakaisalakan. Kung nanalagarudin, nga isa ti pudno. Sa ti dalan pudno kan tibiyag. Kahit mapantay pala ti sabsabali, apay hantay pala mapankin ni Apo Isos, apay di tayo pala kararag na diretso ken kuana. Inadal tayo man, di na minsan nga adal tayo na itakakapsat. Nilaing Apo Isos. Di mabalin tayo apakay salakanan, manipod, kadigiti bunga, ken dusa ti basol. Kasano ti panangalan ni Jesus ti lugar, iti tattao nga naideklarar amatay gapu iti basol. When kakabsat kasano ti panangalan na Jesus ti lugar tinaykari nga ipapatay mo wag sa luhasing ka gayon kan kabsat at dati upat dito nga kayat ko nga punto ilawlawag umuna tapno ni Apo Isos alaen na data lugar tayo amatay gapo kay kiti basbaso lagat ison iti makaited iti remedyo tapno agbiag tayo pay baba iti panangisalakan na kanati umuna ko nadtoy ikawes ni Jesus ti kinatao ikawes ni Apo Isos ti kinatao no Diyos lang ni Apo Isos sana mabalin nga isalakan ti tao masapol magbalin nga tao tapno isakripisyo na iti bagina agayos ti biyag kintidara na iti bantay kalbaryo tapno may salakan na nagitipada na at tao ikawes na Jesus ti kinatao Matthew 1 versikulo 23 ken Filipos 2 versikulo 5 hanggang 17 tati tao may salakan na tipada na nga tao iso ngay may ni Apo Isos ket gagayem nga nagbalin nga tao tapno salakan na tayo agsipod may kadwa nagtakder na Jesus iti lugar tayo iti panangibaklay na ti dusa ti basol gagayem Isaiah 53 versikulo 3 ang gana ti 5 kan sa stamet ijay 8 when nagtakder inala na ni Apo tayo nga Jesus dahil lugar tayo gagayem tapno ibaklay na ti dusa ti basol ti may katlo dinggin nyo na ito natay ni Jesus iti rebeng na nga pakatayan ti tao. Haning nga datayo taglakampay. Aglakam ti dusa ti basol. Ni Apo Jesus gapu tay may akas may sa nga tao ibaklay na. Dayta basol ti pada na nga tao. Ti may kapat nagbiag na Jesus ti biag arabong na apagbiagan ti tao iso nga ti iglesia representaran tayo ti Iglesia Adventista del Septipudia patyan na nga ni Apo Jesus may sa nga Dios ken may sapay nga tao ta nagbiag na Jesus ti biag arabong na apagbiagan ti tao tapno iso na ti ulidan asurutin tayo ay ate nagagayem ken kakabsat. Kasano ti iraranod tayo ti biyag ken ipapatay ni Apo Jesus. Babaen ti pamati. Inton awaten tayo ni Kristo akas kinalintig tayo. Alain tayo. May ranod tayo tayo nga biyag ken ipapatay ni Apo Jesus. Babaen ti panangisuko tayo, ti biyag tayo ken kuwana sa nga gasuta porsyento, hanlaing 50%, 100% ni suko tayo, ti biyag tayo. Ni Apo Jesus gagayem. Ito ni suko tayo nga biyag, kas kunayan di Galacia 2, versikulo 20. Saanan nga datay ti may bartaypay. Haanan nga datayon ti may lansa di jay cross. No dikat ni Apo tayo nga Jesus, isun ti may bartay gapo kadagiti basbasol tayo, gagayem kan kakabsat. Ti may katlo,
Tapno may ranod tayo tibiyag kani papatay ni Apo Isus, babayan tinaldaw, nga panagadal tayo tinasantuan nga surat. Agad-adal kay mo lang kakabsat, agbasbasa kay mo lang tinasantuan nga surat. Tati saong iso ti pudno, iso ti dandana, nga mangiturong kada tayo gagayem ti panakaisalakan. Ijay Aramid 17, versikulo 11 kunana. Nga pagbiyagan tayo, iti biyag ni Apo Isus. Ket na pagbibiyagan tayo, malita nga biyag gagayem, inaldaw-aldaw, nga paidalan tayo. Babayan ti panagad-adal tayo, ken panagbasbasa tayo. Tinasantuan nga surat, isu, dayta, iti libro ti biyag, nga mang sustiner, iti biyag tayo, nginaldaw-aldaw. Anya kakapsat ti ibunga ti panangawat ti tao kani Kristo nga isu ti kinalinteg na. Inton inawat tayo ni Apo Isus ket insuko tayo nga anay ti biyag tayo kenkuana at dada dagiti nakaskas daw nga mapasamak. Kayat kung nga igunam-gunam kada kayo. Ket dinggin nyo dagitoy kakapsat dagiti bunga inton inted tayo nga nananay ti biyag tayo kani Apo Isus. Ken ti kinalintag na umuna kuna na toy ti maysa nga tao nga inawat na ni Apo Isus akas manubot na awaten nan ni Apo Dios akas di nagbasol Apolos, di nagbasol hanggang nagbasol. So inawat tayo, may deklara tayo nga ni kanuman di tayo nagbasol, naging bagday ta nga Dios oray sikati kadadaksan nga tao dito lubong tun mapanggaken ko na inton awaten tayo ni Apo Dios ideklara na kas nga saan tayo nga nagbasol. May kadwa agbalin tayo na kameng ti pamilya ni Apo Dios naging bag nga unay nga panunuten inton nagbabawi tayon ket inarakop tayon ti kinapudno ket mapantayon kini Apo Isus agbiag tayo apaseten ti pamilya ni Apo Dios. Di kay lagyaman nga may sakanton nga paset ti pamilya na. May katlo, ti ibunga ti panangawat tayo kina Apo tayo Yesu Kristo ken ti kinalinteg na. Ti may katlo, madaan tayo ti panakabalin nga agarani din kadagiti pagayatan ni Apo Dios. Akas kunayan iti libro ti Pilipos 4:13. Iti kunayan dyan, papantay ti libro ti Pilipos 4:13. Kastoy ti kunayan gagayem. Nalawag nga kunana ditoy, mabalinak dagiti amin abambanag. Gapu iti dayjay amang papig sa kanya. Ikalatayon ti panakabalin ni Apo Dios. Magtungpal. Ikan na tayo di pa nakabalin sa kunak mabalinak amin gabutadan ni Apo Isus nga mangpapig sa kanya. Ikan na kun itipigsak nga mang sarangot kadigiti suot ti biag. Ikan na kun ti pan nakabalin nga agbiag kadigiti tartaraon nga iso nga ibaga ni Apo Isus nga taraonek nga saan kit digiti makarimon nga taraon. Takunana no agtaraon tayo kadigiti makarimon dadaulen to ni Apo Dios dagiti biag tayo. Katanyan nga nagimbag. Tan inton awaten tayo ni Apo Isus madan tayo data nga panakabalin gagayem. Nga garamid ti pagayatan ni Apo Dios. Ora ti panagraman tayo. Balbaliwan to ni Apo Dios. Dagiti tulaing makapasalunat nga taraon. Iti mabalin tayo nga mayuneg. Uno taraunen. Dagiti tulaing na imbag nga bambanag ti aglawlaw kada tayo. Tabalbaliw wanen ket ni Apo Dios tayo nga biag. Ti may kapat inton awaten tayo ni Apo Isus akas madubot ken kinalinteg tayo. Ti may kapat nga ibunga na mapadasan tayon tinadayag a panagbalbaliw. Dim na tarigagayan ayaten akapsat nga dumdumgeg dati nga programa ti mabalbaliwan. Tapno ipaimon ti biag mo akas may nga daton. Iso kumo nga na ti biag mo ken kuana ket kunam o Apo kahit kumutten ti agbiag ana santuan. Balbaliwan nagkadi. Amoy ti kunana iti libro iti Filipos kapitulo 3 versikulo 20 ken 21 kastoy ti kunana
tati panakipagili tayo adda sa dilagit. Ket manipod ijay orayon tayo met ti mangisalakan nga ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Iso pabaruan nanto daytoy nanumu abagi tayo tapno mayasping tayo iti nadayag abagina kas mayalubog ti panakabalin na metlaeng nga mangpatulnog amay paay kung kuala metlaeng kadagiti iso amin abambanag. Nagimbagan kahapsat. No makipagili tayo metlaeng ti pagilyan ni Apo Dios. Agbiag tayo met. Dahil ta abiyag na. Gapu tayo son. Iti mangisalakan. Isitor orayon tayo nga mangisalakan. Kat iso ti parabor na mapnuan dayjay nadayag akina santo. Alakit nor orayon tayo kat nasantuan ti dayag ang mangisalakan. May nisalakan met digiti tattao agbibiyag ana santuan. Sumurugyan tayo ng ayat na nagagayan ti agbiag anas santuan. Isuturang tay. Nagturong kini Apo Isos. Isulayang ti dalan nagturong ti panakaisalakan. Gayem nga dumdumgeg. Di ka kadi itaawatan ni Kristo. Akas kinalintag mo. Kanagbalin kan apaset. Iti pamilya ti Dios. Gapot ay sukumon ken ipahimon ti biyag mo as tansang kamaysan nga pagbikudamon ti naglabas ket palabusan mo na Apo Isus nga ison ti mangisalakan ken ka iti daytoy nga oras timla ited ti biyag mo ken kuana. Dimlay pa'y dahita nga biyag ken kuana. Nabayagan na panawen nga makisasaw ken kababayan ti Espiritu Santo. Dimlay ito dahita agundaway ket kunam o Apo si kagayam ti dalan ngagturong ti panakaisalakan. Kahit kumet ti may salakan. Ket ti dahito nga aldaw. Isukok ti biyag ko ken ka. Idaton ko dahito nga biyag ken ka. O Diyos mi ang managayat unay. At dada dito'y di kita ayatin nakakapsat. Natarigagayan damet. Napalubusan dan ni Apo Isos nga iso ti dalan agturong ti panakaisalakan. Pangasim Apo. Tadalusam ida. Ikam ida ti panakabalin nga agbalig iti baso. Kibinam ida Apo agturong iti panakaisalakan. Pangasim, laglagipan na kaminto, laglagipan da gito ayaten nakakapsa. Manang isuko ti biyag na kenda ti daytoy nga aldaw. Napto maminsan pahay, magnada ti baro apa nagbiyag. Agyaman kami loon ay Apo. Tawatem da gito a desisyon mi, panang isuko ti biyag mi, kiti panang irugimin ti baro, apa nagbiyag manipod ti daytoy nga aldaw. Agsipod ta dinawat mi dati napateg, anagan na po may Jesus. Amen. Sip niya tibiyag mo, lumpes